Twi no langma no twi purbo Behelabari kami amchani Luku Rok sal kolok Romwi no borok ni kami amchayo saplai hamya hini Twi Manya phiaba tini DWS ni bisingti bo kami amchai rogo twi rifaikai kai twi nungi manani obo obosta ongya twi hamya no borok tini nunglai matonglai jawo oboti rok no khanawi tini MDC Prasmit Debbarma ni khunjorogo sogui tini Lengti Bari kami amchaini Luku Rok ni bwskango thangi nukjagikha amchaini Luku Rok ni bwskango bachaikha Lengti Bari kami amchaini Luku Rok ni bwskango tini Lengti Bari kami amchaini Luku Rok ni bwskango kok sawi kawi phaika kok riwi kawi phaika MDC Prasmit Debbarma borok twi rifaikai kai ano kol khai hoti afrono ang sopayano hini sawi khnarika MDC Prasmit Debbarma phiaba chung tiprasa hinjaknai rok wati pamti phaika khai wati ni twi manglai jawo kami amchayo tini saplai tongi bo tini operator rok kahamke sarokya operator rok bo tini o water pump rok derawi thangka khai o operator rok snamnani bakha kahamke yapri seya ahini bagino tini Lengti Bari kami amchaini Luku Rok Twi Manya Talsa ni seipano kabang kokhai ongi tongmani hini sawi khnarika tini MDC Prasmit Debbarma oro prai 1.5 mas ni upore ngi tongo Twi Manya sinoro hingga जों बार office थाङै complain खायो hingga ajaga थाङै boni ungko kagos khatao थाङै खनै ungko rogori waikha complain waikha hingga borok आव नि सिमि साव hingga tabu haya खनै borok juno 2 din twi rikha obo twi ning semaya sing iko om hai tino ri kha borok hingga abono tabu teisa tini chinsar MDC chinsar Prasmit haya खनै botaisa phainai phika na ada phaina norok sahar ka जों आं साहर kata koita rok sahar tinna sahar tinin sahoro tini sanokol khaimani time koita rokong nani aw ekta rokon nongna no ekta lai tabu koita rok baji to tabu khai 10 minute kom 3ta baji tongo hingkai ta sar phaya konoi engineer bai kok saka hingkai bo tini sarigo no rohna ni saka engineer ke to taisa nungjangan bagai sama loglogi ekdom loglogi no ungkha ungma to Twi Manya onek din khasung hingkai tabu sar to sawo phanggo bwskango manano tini Manya hingkai taisa kol khadi tini jodi borok nungrang twi kaham de phaya hingkai taisa kol khadi hini sawo hingka bono sak sawo bo parano ngobo sino bo purbo behela Lengti Bari hinjago bus family rok tong ngoro sino oro Twi Manya kha prai 11 10 থেকে 11 family ngano hingka tini borok to joto manjak malia sar hotat cha phaiman bage sar obo twi bai nungai Maya norok riti moton bo suno twi Maya hingka sande hingka sung twi ning era tongnai ba haya bo oje pandop buana ti hinsawo sande o kha sung office bondo sung phaime hinsawo bo amte he kok salang ya no thaisingo simino bo kok sawa ate hinsawo tui ri ko kuroi je tui ri wo mo tui no to khiro sugla boi sakai do je tui ni condition abage bhage tui nung manai babaro tui kaham ri di tui no jo tokon bondo thik khai me sak tui kaham khani jibong no lo lama ro kasu lage no hin lai nei ble tui ni bage lama ro kasu lai jau ka no nadi tinin bisingo tui kaham ବ୍ୟବস্থা করে দিবং no पाइप नहीं या वो जे तू तुम भाई मैंने अब तू काम तुम भाई देता आती नहीं तो आओ तो को करे 1-2 दिन समय ना दे किंतु तू ताऊ तू तो मानो मैं ब्ले ब्रो अब जे ठीक है सर तो हडी ताक सारी को बंग तीन में से करी को अब आमा अवस्था ताक सारी बिसिंग को व्यवस्था खाली होकरा दे sar go twi